Cerdded Cwm Cudd yr Allt Goed, Nia Edwards, Cangen Corris. Un peth sydd wedi ailddeffro yn ystod misoedd hir y cyfnodau clo yw ein diddordeb ym myd natur a'n cymunedau lleol a'r awydd i'w archwilio. Wrth gwrs, mae'r cyfan wedi bod yma drwy'r amser, ond bod prysurdeb ein bywydau ni yn golygu bod y cyfan o'r golwg. Felly, dewch am dro drwy fy nghwmwd i. Mae'r daith gerdded hon wedi dod yn boblogaidd iawn i bobl o bob cwr dros y cyfnodau clo. Taith ydy hi o gwmpas Cwm Rallgoed, yr All Goed, Aber Llefenni, ar y ffin rhwng Powys a Gwynedd, sy'n bentref chwarelyddol yng nghyffiniau Corris. Gallwch barcio ym maes parcio Cyfoeth Naturiol Cymru ger arwydd y pentref. Wrth gerdded drwy Aberllefenni, mae arwyddion chwarel ydda i'w gweld yn y tipiau sydd wedi chwydu dros y lle ym mhob cyfeiriad. Ar lethrau Foel Grochan mae'r twll mawr fel ceg agored yn edrych i lawr ar y pentref. Oddi ar Bont y Cob, lle roedd y dramffordd yn croesi'r llyn, mae croesffordd, a rhaid cymeryd y ffordd ymlaen i'r dde uwchben y plas tuag at Aberangell. Rhaid dal i fynd ymlaen a heibio'r hen ysgol, cyn troi ar hyd yr hen dramffordd a arferai gario cerrig o chwarel yr Allt Goed i lawr i'r pentref, ac ymhellach efo'r trên i Dderwen Las i'w hallforio. Gan mai drwy ddisgyrchiant yr oedd y tryciau llawn yn cael eu cludo i lawr am y dramffordd, mae hynny'n golygu mai tynnu ar i fyny yn raddol mae'r daith gerdded. Ger Pont Tyn Rhod mae'r llwybr yn gwahanu a gellir dewis mynd i'r dde neu i'r chwith o gwmpas y cwm. Wrth fynd i'r chwith o'r afon Deri, mae'r ffordd yn mynd am y goedwig a gallir gweld a chlywed llawer o fyd natur o bob math. Ymlaen tipyn, mae hen dyddyn Ffynnon Badarn o dan y ffordd. Ac fel mae'r enw'n awgrymu, mae ffynnon ger llawr tŷ. Bydd gwell cyfle i weld y tŷ ar y ffordd yn ôl ar ochr arall i'r cwm. Arferai fod yn nwylo cwmni siocled Cadbury's, a chafodd ei brynu'n unswydd i roi gwyliau i'r gweithwyr. Mae llawer yn cofio'r dawnsfeydd yn yr hôl yn Aberllefenni dechrau'r chwedegau a gynhaliwyd gan fand a oedd gan y cwmni. Wrth fwrw ymlaen tua'r chwith, o edrych yn ofalus, fe welwch Nant yr Aur yn croesi. Ac os ewch i lawr i gweld, mae yno raeadr fach yn disgyn o'r mynydd. Lle hyfryd, a lle fyfyrio yn fy marn i. Rhaid cario ymlaen am dipyn ar hyd y ffordd cyn sylwi ei bod yn fforchio eto, a rhaid troi i lawr am y dde a thrwy'r giât ac allan o'r coed. O'ch blaen fe welwch dŷ eithaf mawr yn amlwg yn y pellter. Hwn yw tŷ Ceiswyn, a oedd yn rhoi enw i'r ardal gyfan ers talwm, sef Hwndrwd Ceiswyn. Mae darn o'r hen dŷ yn amlwg i'w weld yn cydio wrth ddarn mwy newydd. Roedd gan y teulu gysylltiad â'r Barwn Owen, Llwyn, Dolgellau, a gafodd ei ladd gan y Gwylliaid Cochion. Mae'n debyg fod Siôn Llwyd o Geiswyn yn fab yng nghyfraith i'r Barwn. O'r safle yma mae'r golygfa'n odidog i lawr y cwm ac yn lle da i orffwyso a chael panad. Wrth groesi'r darn corsiog at y bont a thros Afon Deri, fe ddewch at eich union at dŷ hynafol iawn, sef y Ddôl Goed. Mae hwn yn hanu o 1640 o leia, ac mae'n gartref parhaol erbyn hyn, a hynny, yn ôl ei sôn, i ddisgynyddion yr hen deulu. Addoldy'r Crynwyr oedd hwn ar lafar gwlad, a honnir bod yma fynwent hefyd. Nid oes prawf o hynny, ond mae cysgod dwy ywen yno o hyd uwchben y tŷ. Wrth fynd yn eich blaen, byddwch yn cerdded drwy dir sy'n cael ei maethu gan hen deulu o'r ardal, sef fferm Cymerau ar waelod y cwm. Ymlaen wedyn at blas Rallt Goed a gafodd ei adeiladu gan berchennog y chwarel yn ôl yn y bedwaredd ganrif ar bymtheg. Ar un adeg roedd mewn cyflwr difrifol, Ond erbyn hyn, mae teulu ifanc wedi ei brynu ac wrthi'n ei adnewyddu yn gartref. Ger y plas roedd barics i weithwyr y chwarel ar un adeg, yr unig un o'i fath yn Aberllefenni. Ond adfeilion yw'r bythynnod hyn bellach. fel llawer o weithdai chwarel yr Allt Goed heddiw. Wrth fynd ymlaen i lawr y dramffordd, fe welwch adfail hen gapel a rhes o dai wedi dadfeilio ac sy'n cael eu llyncu gan goed anferth wrth giât ar y chwith. Pentref yr Allt Goed oedd hwn, a godwyd yn sgil y cynnydd yn nifer y gweithwyr. Ond oherwydd y dirywiad yn y diwylliant llechi maes o law, caewyd y chwarel a symudodd y trigolion oddi yno, gan adael y lle yn anghyfannedd. Mae'r llwybr yn eich arwain ymlaen at ochr arall bwthyn Ffynnon y Badarn, y cyfeiriwyd ato eisoes, ac at bont fach yn croesi at y tŷ dros afon Deri. Mae'r dramffordd yn mynd ar ei waered yn ôl am Bont Tyn Rhod. Cyn cyrraedd, byddwch yn mynd heibio un o lefelau chwarae cymerau. Ar ôl mynd trwy'r giât a chroesi'r bont, fe welir yn amlwg fod adeiladau wedi bod yno ar un adeg. Dyma'r safle rhod a fyddai'n rhedeg gweithdy chwarel cymerau ger llaw. Dros y bont fe fyddwch yn ôl ar y llwybr tuag at bentref Aberllefenni unwaith eto, ac wedi llwyr haeddu eich swper. Un chwarel efallai?